Guys, ini dari mulutnya sudah mulai menetes air liurnya, menandakan dia hipersalivasi. Kemudian hidungnya sudah mulai beringus dan cermin hidungnya kering, menandakan dia demam. Kerbaunya diam saja, lesu, tidak bersemangat, tidak mau makan. Dia cenderung berdiri membungkuk. Kemudian semakin lama nanti jika semakin parah, maka akan terdengar suara ngorok. Itu akibat dari timbunan cairan di kerongkongan yang menyumbat saluran pernapasan. Ini dari gejala awalnya diduga terkena penyakit ngorok atau SE, septicemia episodica.